Kedam tang pai pai ni phai ingkore hinyar ni lakhak tre troxy socheng constituency ahavar Harlung langso kathar ingtia rong along Institute Homeo Health Science and Education Ayush Foundation NGO atumpen patirpi ponsi radasai keklem pon Bangsolong Director Dr. Bidya Singh Be Borsing ingti rong asar lapen mutual ingti rong asar atumpen medicine plantation mate dowai arong atheng pia klim ke epon PWD atowara kung along pen chenglok pen nangan rongalo anta bangso thengpia klim epon lo bangso asai ki klem pon nang kok atheke karbiang long along pen nangan nampi namdur pen danglok thengpi thengphang kiru et mate kivir et asonsi dolo laso pen mathasi karbiang long alo ahavar tinta thengpi thengphang aklim ke e karche pen kaike ke palir seng paman nang popu Director Dr. Bidya Singh Be ahin pen lamthe nang pidun Bangso asai long bang phokep so se ara da tum chitong don si bangso asai me senten pachun pon ili tum dawai kwan ma ke do la so hormu thengpi thengprang ki piet ajok thengpi thengprang ki kom ajok dawai daru ki kom ajok pini difu center ran salong dam si nil tum chingki jathan si forest department pen dawai arong siluka kuru lapen ke tharwe jang phong ban chenglok nilitum labangso institute sahin pen labangso ke ejipu alam chethan pen alang litum joy ke pen arong nang pidun pini libibera han ketiki pen chenglok ilitum sonsuri dawai arong pen litum chipador unji phansi nili rong aradoan phantame ahavar tin phan Karbiang long hamren doan arat phantan nili chuning rilo lasi nili pini lam the chihek pen pini bangkel ansi nili News Desk Report Karbiang Long Live